Niya kami Lord God, yung kabuntagon Lord, na magadaig, magasimba diya kanimo lamang o Diyos. Yes, hallelujah. Ikaw lang ang daygon, pasidugan, pasalamatan Lord God sa tanang butang nga imong gihatag diri ka namo Lord. Yes, Jesus. Salamat o Diyos sa hangin Lord, nga imong gihatag diri ka namo sa matag usa ka namo Lord God. Nga ani akaron Lord nga magadaig diha lamang kanimo o Diyos. Salamat Ginoo kay ikaw ang among Diyos nga labing gamhanan. Yes, Jesus. Yes, Father God. Kanintanan, Lord, ang pasalamatan in Jesus' name. Amen. Woo! So, atong gamiton mga igsoon ang atong kamot sa pagdaig sa atong buwing nga Diyos, sa atong siyang pakpakan. Yes, Lord. Hallelujah. Woo! Yahuno! Yes, Jesus. Hallelujah. Pagdagi kanimo kanimo lang, dahurog sa pagsimba kanimo kanimo lang, dahurog sa pagdagi kanimo kanimo lang, dahurog sa pagsimba kanimo kanimo lang. Kahipulungan mong buhat, dili ko ihunong ang pagpapit sa kagawas ang nabatunan. Ang akong gusto, gilukso-lukso o gisayang-sayang sa imong presensya yun. Ang akong takot, iwala-wala o gipakpakpapak sa kagawas ang nabatunan sa imong presensya. Ako may kagawasan. Yes, Lord. Hallelujah. Woo! Yes, Jesus. Dahunong sa pagdagi, karimo ganti mo lang. Dahunong sa pagsimba, karimo ganti mo lang. Dahunong sa pagdagi, karimo ganti mo lang. Dahunong sa pagsimba, kanimo kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaapit sa kagawas ang nabatunan. Ang akong gusto, gilakso-lakso. Woo! Yes, Lord! Hallelujah! Come on, church! Tayo gatong buwing nga Diyos! Pasalamatin siya! Yes, Lord God! Yes, Lord! Salamat o Diyos! Ang akong puso, gilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya o Diyos. Ang akong kamuti, walang-wala o gipakpakpapak sa kagawas ang nabatunan. Ang akong gusto, gilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya o Diyos. Ang akong kamuti, walang-wala o gipakpakpapak sa kagawas ang nabatunan. Ang akong gusto, gilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya o Diyos. Ang akong kamuti, walang-wala o gipakpakpapak sa kagawas ang nabatunan sa imong presensya. Ako may kagawasan. Yes, Lord! Hallelujah! Woo! Yes, Lord! Hallelujah! Sayawan tatong buwing nga Diyos, my son! Woo! Ang mga anak sa Ginoo, aptik yun kaayo. Dili magluya-luya o dili magduha-duha. Yes, Lord! Ang tanang may kininhawa, magadaig kaniya. Maopen niya tinuod na pagsimba. Ang mga anak sa Ginoo, aptik yun kaayo. Dili magluya-luya o
kaniya. Maog niyang Ginoon na pagsimba. Sige, sayawan ta siya. Ilokso-lokso ang imong mga tiil. Yes, Lord, ipagpag ang imong mga kamot. O isinggit ang ngalan sa Ginoo. Come on, church, lagyan tuwing na Diyos. Woo! Yes, Jesus. Hallelujah. Dalay kong tao, Diyos. Mahanaw man ng kalibutan, langit o kadagatan, ang atong mga pagdaing wala gayo'y katapusan. Mahanaw man ang kalibutan, langit o kadagatan, ang atong mga pagdaing wala gayo'y katapusan. Sige, sayawan ta siya. Sayawan ang wika Diyos. Lukso ang imong mga tiil. Akpak! Ipakpak! Yes, Lord! Hallelujah! Imong kamot, umisinggit ang ngalan sa Ginoo. Sige! Sayawan ta siya. Ilukso-lukso ang imong mga tiil. Ipakpak ang imong mga kamot, umisinggit ang ngalan sa Ginoo. Sige, sayawan ta siya. Ilukso-lukso ang imong mga tiil. Ipakpak ang imong mga kamot, umisinggit ang ngalan sa Ginoo. Umisinggit ang ngalan sa Ginoo. Umisinggit ang ngalan sa Ginoo. Yes, Lord! Hallelujah! Woo! Yes, Jesus! Yes, Lord! Hallelujah! Salamat sa Diyos! Yes, Jesus! Yes, Father! Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat o Diyos. Sino kaayo, Lord. Sa matag usa diri ka namo, Lord God. Ikaw ang pasalamatan, ipasidunggan, Lord. Yes, Jesus. Lord, mahanaw man ang tanan, Lord God. Apan ikaw, Lord, nagpabilin diri ka na. Pagkatahom, Lord, sa imong ngalan, O Diyos, nga ikaw ang pagaday kung pagasimbahon, Lord God. Yes, Jesus. Come on, church. Istorya si Lord. Pasalamati siya sa tanang butang nga iyang gihatag diya kanimo. Pasidunggi siya. Tungod ang Diyos, maulamang magpabilin diri ka nato. Yes, Jesus. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Sa matagkaroon o unya, Lord God, ikaw ang ipasidunggan, ipasalamatan, O Diyos. Hallelujah. Jesus, stay kung ka. Yes, Jesus. One with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is.
King. What a wonderful name it is. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Jesus, how wonderful your name, oh God. The name of Jesus. Yes, Lord. Come on, church, pasinungi, pasalamati atong buhay nga Diyos. Yes, Jesus, you are powerful, God. With your name, Jesus. Oh, yes, Lord. They could not hold you. The veils are before you. You silence the foes of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you raised to life again. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yes, Lord. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. Yes, Lord. How powerful name you are, oh God. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. What a powerful name it is. Yes, Lord. Christ, my King. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. Name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. Yes, Lord, there is power in your name, oh God. There is power, Lord. There is power in the name of Jesus. So break every chain, break every chain, break every chain. So break every chain, break every chain, break every chain. So break every chain, break every chain, break every chain. So break every chain, break every chain, break every chain. You have no rival, you have no equal.
now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Oh, Lord. You are powerful, oh God. In your name, Lord, there's power, oh God, to break every chain. Yes, Jesus, to break every chain in our life, Lord. To break every chain of poverty, oh God. To break every chain of depression, Lord. For doubtness, oh God. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Yes, oh God. We thank you, Father God. We thank you, Jesus. Every chain in our lives, Lord. Tanan nga mga kapobrihon, Lord. Yes, Jesus. Ma-break na mga chains, Lord God. Yes, Jesus. Mga depressions, Lord. Mga pagduha-duha sa mga kinabuhi, Lord God. Tuod sa imong ngalan, O Diyos, there is power, Lord. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Talagang ka, O Diyos, sa walang katapusan. Itong tumaya, O God, ang ibalik diya kanimo. In Jesus' name, amen. It's time for us to give. But before we give, I have something to add. Hindi na ko magwali kung mayroon nito. This word, matingala ka, gusto lang ako inotis niyo. Dili tanan nga nagamit sa ngalan ni Jesus mo, epic na siya. Mga nakasulay matana tanan, masini gani ako. Dali panahon nga nagamit ko sa ngalan ni Jesus, wala gi epic. Usahay mang-review ko sa ngalan ni Jesus, wala epic. Lagi na sa una. But doon na lang ko isira na gamay. Kining pulong name or pangalan, gika na siya sa Greek word nga anoma or onoma. That means use to make the name of Jesus effective in you. Use His system or His character. It must be the character of Jesus is in us to make His name effective in us. So, it's easy to use His name if His character is in us. Kung mga butang wala na siya nasabti sa mga Kristohanon, dili tanan nga nagamit sa ngalan ni Jesus, mo epik na siya. Okay? So, it will be the characteristic of Jesus is in us. In the moment His character will become our character, then it will be easier for us, or it will be effective for us to use the name of Jesus. So, man na siya ang nahitabo, makaiksunan ko. So, that is all for today.
We need to search what is the character of Jesus and live in it. Believe in it. Believe and live in His character. And when you use the name of Jesus, it will be very effective. There's power na lang. Amen. So let's give our tithes and offering. And when you do it, apply the magic word. Believe. Okay? When we do it, apply the magic word. Believe. Hallelujah. Then believe me, it will be fruitful. Amen. So let us give. Let's give our tithes and offering. Nahunong sa pagdayig, karimo kang imo lang. Nahunong sa pagsimba, karimo kang imo lang. Nahunong sa pagdayig, karimo kang imo lang. Nahunong sa pagsimba, karimo kang imo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaapit sa kagawas ng nabatunan. Ang akong kusog, ilagso-lagso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwala-wala o gipapapapak sa kagawas ng nabatunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Father, I give you praise and give you glory. Thank you for sanctifying our lives. Thank you, Father, for the gift of faith, the spirit of faith. Today, we stand in your word, Father. I'm praying that you will sanctify this money. Hallelujah. And bless the people, Father. Sanctify this money, hallelujah, to be used for your glory and your glory alone. In the mighty name of Jesus Christ. Let the blessing, hallelujah, will be manifested in the lives of your people. In Jesus' mighty name. Amen. Okay. Kinsa din nakakita sa video nato.